mamingay sa nanay puro. Ya. Jadi sa kanima. Asian buku edita nomor 267. O Tuhan, para si roha si parholong koloni, yakon dongan nang hording togumatul labumi. Oh Tuhan, para si roha si parholong koloni, yakon dongan nang Sayakon o Jesusi, sayakon o Jesusi. saja oh Yesus saja oh Yesus Ay mudarmu mardurusan di haupinor silangi, imanesa ale Tuhan dosa dohot umi. Hai muda umatku di hati bersilami di mana sangat Saya sama dosaki, saya sama dosaki. Sai sesa madosaki sai sesa madosaki Yamano tanah doto di Urbania. Sayang giat ma di batang wal nasa pakirimon pakusukon pangapulon bolon dihita saunari sahat rodi saleleng dilelena amu aliak kadongan na hinahulungan di bagasan hapur siaudo tapai maima Yesus Kristus Tuhatta bau na do dagingta na liawon kami doson dagingna na sangati di bagasan pakrimonon tataruhon masau nari dongata amata dan wata marasil tu udean asa disi ibana maradian di bagasan dame pai maro Tuhan laho pai heon akana mati martang yang mahita ale kebata amanami hodo na panguluon halak na mate dengan namion ima marasil silalahi porsea do diha heon ni anakmu jalama kirim do ibana diha wuluan nama noktong panua ma ibana sian salhutrat teni dosa asa ditiki ariha heoni parsirot ibana di bagasan hang niaonmu marhite Yesus Kristus anakmu Tuhan nami debata nama ngolu jalama ruaso rapun ho di bagasan hasa daun doto di porbadia saunari saat rodi sa leleng ni leleng na amen Mandongan ni hita. Saunari saat rodi sa leleng. Katangihon ma barita na uli ni Jesus Kristus na pinatumutomo ni Nabadia Johannes. Mandapot ton Pesta Paska sa ma Jesus di Betania nunga pola o batari sila sarus di bagasan tanoman di dapat alayang bohuta Betania na jonok do itu Jerusalem tar dua batu daw na torok do Yahudi ng Roman o si Marta do si Maria mangapul na sida siyala iboto na sinay jadi dong dibigay si Marta ng Ro Jesus
Lao maibana manomnomo na tinggal di bagas do anggo si Maria. Dumini na si Marta mamando Jesus. Aw na dison ho ali Tuhan. Dang tatamon mate ibotok ki. Alay no aing pe tong do hugoto lehonon ni dibatado tuho nasa si Panginoon mo tu ibana. Gabi di do Jesus matibana. Nahihima iboto. Jadi di do si Marta matu Jesus. Olo hugoto do. Nahehe do ibana di haheheoni. Na di hari patuloy. Dunginin na Jesus mamando ibana. Aw do haheheo do tanguluan. Nangangulo do na ko siya diyaw. Na pemate ibana. Jala gano na mangulo jala na ko siya diyaw. Naso do pamate ibana sa liling-liling. Por siya do ho di si. Dunginin do si Marta ma ibana. Olo Tuhan. Na por siya doa. Odo Kristus anak di dibata na 9 road to Portillo. Martua majol mana manangiho atani dibata kalana olo mangula hosta. Marite atani o Tuhan salmian mahori rohanami. Dihamok kadamang dayna lumuwi nga keluarga besar sila lahir. Molo di syukur rahita na punguno yung isod. Sudedora mapasitahon gabesigan siya mo. Kakalong nabijol malumora na pindi umur na. Malunok para jol malumora na pindi umur na. Na-stress doray. So, sumunido ng sudedora jolma makirim ito hakipason. Siyang niumur, hakipason, gano ito hita jolma, mga lubuin. Idwala na, moloro parsa hito. Pastigo maru. Tujuan, asasihan. Jala ido na dialaman ni keluarga besar sila isabuan. Lumubi mainang ba burumanurong na makabaluhot sa binering do perjuangan di keluarga sokso ninang disoon pinang burumanurong mulai marsahit damang natahawalong yan masitutudo na siya icek tahon na sugot nung marsahit iwado tukilinik dami sa inoni rumah sakit Sin Lucia. Saya noni utaruto. Saya ni lamos itu sakta. Rumah sakit Bitinsan. Saya noni lamos itu Bida. Rumah sakit Colombia. Artinya usaha mga dibayan inangon roh keluarga. Oba patuduhon sada polong niro. Boy do bono. Jarang do sa na pinato paninangon. Apalagi mulong ang batua. Ito ay mahina may marumaro pa pitu tao. Ito maruba pigina man. Alam mo inangon, wag kakilwar ka. Marsitudo na siya. Jala di bagasan. Na maruba di damang taholong mo. Di bagasan, parjuangan inangon ng keluarga. Pastido ro, juk ni ro. Ro arsa ni ro adi na siya. Boy do honon umat termasuk parkilan na bos itu tuh. Jala tumo do mungkin pemikiran ni si Martay. Ak nalison ho Tuhan nang mate opong isipan niyo. Ito ra mungkin tubo di bagasa kanina. Sungsong maninang enak kon di damangon at kaburunan sa lupa kabhop. Aw nalison ho Tuhan nang mate babakon. Dang mati si matuak kon, dang mati opuk kon, dang mati mangudak kon. Sige mahita akan na marondro ra kemungkinan mando ko sumoni lumowi mga keluarga sila lahi dohog keluarga sila hisabu. Jadi aha alus ni Jesus.
Ito si Marta. Namangolo daw ibo Tommy. Namangolo daw o pulisipan yun. Kuboto daw yun. Halos-halos. Kuboto daw yun. Yari pagpuli, mangolo. Jadi do Jesus sumsay di patakas. Namangolo daw na porsiya diyaw. Nang pemate iban. Berarti, molo dito ka di sarupa. Mangolo, dohot, mate. Asal porsiya. Diyan molo mangolo, pihita may mangmolodak porsiya. O percuma no termasuk akka patong bernapas magkulalaban. Mangolo ibana, alin ang porsiya. Jadi lebay mo, si bakit tila? Di budiya, katol si Borong-Borong. Lumumi madamangon, termasuk anggota tertua di Pumanama Katolik si Borong-Borong. Saya makan dia mangon luar biasa. Ya penting. Rodo da mangon. Lalu sumar margurende. Nakpe nang matuay bana nakpe dong menjemput. Nakpe sumalo da mangon margurende. Eko da kono mulo da mo kian terus margurende yo. Dang pinotom nang lagu piga da mangon. Tapi itu alay, saya makan luar biasa, pantas untuk ditiru akka generasi di Katolik suaksoni manang kamu pinopar. Jadi suko jalan kung marujung lamang natahulongnya, sakit-sakit batu dohamu do rohani lungun ni rohamu. Jadi mula holong do rohamu na tuna tuan, holong rohamu na tuna tuan, dapat susahari ikon diwarisi hamu do, cara parminggon na, cara persauran na pe, tuganuk masyarakat mana tugan ujol mah. Aku Ima Yesus Tuhani naung lurus udarnay. Si palua adoi mual hangoluani. Hamu akadongan tapasa matang yang pangiluat tatu di bata asa takas holong ni rohana tudongat ta nang jumulong modingon nang tuhita saluhut jala apula-pulna hot kihita. Hamu akadongan tapasa matang yang pangiluat tatu di bata asa takas holong ni roha ali di bata amang parholong roha saya totong do di dongani ho kami marhite asini roham tatak ma dongan nami marasil silalahi nalahosiran sian kami jakom may bana di hataon na manotto Ramahita mangido Ale di batasi pangapul na sumurong hodo pobahon arsa ni roha gabi halalas ni roha apuli masih solhot ni dongan nami naung modingon pahehe mana sida sian hakolomon ni arsa ni roha jala sedak kema hati urun dibohim asa tarapul roha ni nasida Ramahita mangido Ale Tuhan silihon hosa dohot hamuluan dibahan hodo hamatiani
gabe buhay ju tuhangoluan na baru mahite sian silang ni anakmu Yesus Kristus papos marohani sude akan porsia diho ay marhite sian hamati addo ditaluhon Kristus hamatiani jala marhite sian hahion di pasuang hangoluan Rama hita mangidoho Ali di bata ama nasun hinagogo hanguluan na manok tongido huhalungut ton hani disima apusanmu nasa ilu-ilu sian si malolong nami disima hami sude malolopolop di bagasan hatuanmu marhite Kristus Tuhan nami rahmahita madok tangiang amanami amanami kijang saya binur bagi yang makarmu saya maharajanmu saya sangat mengumpulkan di batu solar di bawah kijang Lewan mati kami seratus saya sama-sama di semua penesa kami di salah yang bersalah kami dumi unang tugion kami pengunculan pada berdua kami siang pangako kamu aliak kadongan mardongat tangiang saunari papur hatot tama dongat tahun tuinganan napar budi asa maradian ibadah di hanguluan nama noktongi porsia dohita di Kristus naum mate humokop kita jalan naum hehe lau pasahaton hanguluan nai baru tuakka na porsia asa tama jala pulin ibana bongot tu hanguluan nama noktongi tabis bisma ibana marhite aik nabadion Romaho sawanari hamu akka suru-suruan Romahamu akka nabadia Tomu-tomu jalauduhon madongan namion marasil silalahiot tujolo ni Kristus Tuhan nami Amen. Saya dijakon Kristus mau ay ibana do nama jauho sayang giat maakka suru-suruan mabuan jala mangiring-iring ho satu apuan misi Abraham. Amin. Tuhan lehon ma paradianan nama noktong jala sayang giat ma hakironmu manodangi ibana. Amin. Adurakso ditutup. Ati adong. Si buaton marang si tabani acara kisitia sitia do amangon sitia do amungina alani i sitia di badan perhubungan saripun alana sinirang di amatian kopin petong mak di bagasan kesabaran kamu petong partaniat kamu tu di bata pasat kamu dari muna tu di bata suak-suak mak tu pinoparni ama na awongi ng akasurot. Kami tetap bertanya asang kiat dipatuduh Tuhan aka dalam naduminggan di perbulan muna siang pari marhite asin roha di kata sailam tu ipas maha nama hamu tujuannya dun dipadaw ma aka nasa mara siang hamu sambutna nang siang aka solo kami hudia katolik dan mungkin dan buidohot manaruhon satu yang dapat puji alay mula tumpe seluruh kami manaruhon dan ba naung kami may dala dilian songon surat pengantar on manon paturun hamuna tu pengurus stasi nadong di simbolon asa nasida meneruson laun mahkamah timah sok mah aka si pasahaton siang kuliah sogari mah di pasahat meletupe somonon
napoi di pasaturia nasma rohamuna watama mamasu-masu martang yang mahamuna asangkiat tujulan iron kuria dituhani lang mangerba kuria di nama Abu Haton mengabe di awal di pasuti dengan di Tiok Ale marasil silalahi sirang mahosian hami borhat mahosian hutam jalabomot matu huta nabadiai ima huta Jerusalem nama noktong tinggal hon marura partangisanon jalahalasun ma tano na pinar bagabagai sahak rodi saleleng ni leleng na amin. Di batang Iba masuk na hotel na ito bagas. Maret dehita sian buku ente nomor 300 global. Ai parlape adotano odiau di surgo sitiano. Bonos. Dipastikan kuat. Sambuloku di sido sonangau. Dipastikan kuat. Ay tumasay hasido di atas tanoon nianak pedang oldo. Suada hakwa
dongan nami kondini masurutu bagasan rohani karena sidabe nangadong naboy hupangasahok kami kona sinuhot kolong iyotu maho borhatu nadau holan Jesus bain dongani toguon naho ramotan naho sai tiur sude nalak kami Jalan. nang ledit porhok si dalanan mi nang hacit ngot-ngot rohani dang boy ganggu ho dang boy lilu ho molo Jesus madongani ho dinalo jaho nang holso ako Jesus ma tokong dongan mi urupan naho apulan naho sonat ko tokong bidalan mi nang dao tahe si tujuan mi dang maol hotol hastusi di pai maho tomuon naho tung sonang do di lapung naho Masa disisun, sisun apa kalau telepon nabi nak tulang oh, bah kemudian ngurin nak tulang, nak tulang berjual.
2 hari na lewat doko mesi bere pangula di Guria oke lah natulang ale boka masura sesuai do prosedur ini mana mau satu amus surat ba songonare pe dihamuna keluarga na abis di naro sisi borong-borong buru tulangon akse pore se lujo di supunan hala na safra penguburan nama secara ke keluarga mandu mau lihat aku amus di haroromuna na sehat tahu mau tobat don daud marda botok kami boleh tung pesorong sunna tu ni utak au mi wakili siang geleng mau lihat mak di haroromuna asaron berlanjut mak satang matu amanami perhara rupiah ke tujuh Tabi, malihat mah, jadi malihat mah di kamu amang berenam, jadi itulah kami keluarga. Malihat mah di kamu amang pangulan di Hurian kami hormati kami. Nagabi na pila tujuh kamu amang, pasahaton berita las niroha kaduaun, dia akan percaya di Yesus Kristus. Tang yang nami saya di jalo debata tabama di kamu, akagugun ang habisukon, lamu marga musema tabama kana percaya markite. Berita tangan perpanjangan di debata kamu amang tabakan persea bagasan murni Kristusi laos di sodo amang pangulani kuriata nasasi borong-borong tidak roha utamama amuna pangulani kuria si borong-borong madok asahatan mauliate manang pasatu tugas tu amang pangulani kuria di son asatu bagala dengan bahwa hamuna dua kedua lebih nasada papaina tu kamu surat may tangan namin. Wala nung siko sudi di sam siko mapasu-pasu di debata zalomu di pudini na tuat-tuat kau na. Sauk matutui ya. Atong kita kau nang huyan. Masuk. Di bagasan korniama anak tot di porbadia. Amin. Ali Yesus Kristus nunga di porbadia iho tanon ni sudi hala nama na porsea. Ala osa diri nunga mate laos di tanom. Ala nunga hehe ho gabi hangol luat do hot hahehe di hami. Ala niro tanok pami at kadungan nami naung modingi di bagasan haporsiaon paska haporsiao di hahehew ni ala ni upang iduhami matuho pasu-pasu matano manon gabi tadapos ni roha dohot pakirimon Kristen bahem mana tua-tua namion maradia di bagasan damem pahehe mama namion paso nang maibana ho na mangolu zala na marhamuliaon nuaing sahat rodi sa leleng ni leleng na amin. Bagasan korniana dot anak dot di pembadia amin pamat terus Gak masuk man dia keluarga ini memang menengin satu dua saya masuk dulu makasih saya dulu hasil silalahi upasahat kami maho tu bagas sa tangan di debatana tumipuli naung majadi hotano on dohot sugay sina Kumahonwa hindi bagasan namonangan ni silang nabadiyay ay marhite siya ni ilunga di taluan Kristus hamatiani. Marlas niroha maho rapon ak kanabadia di bagasan hatwaon naong pinarada ni debata di lintasan. Nunga taradidi ho sala nunga mangula itu busia naik do siya tot di porbadia. Halason mapaskan itu hani nuaing sahat rodi sa leleng nilileng na. Amin. Amin. Martang yang maita. Ale Yesus Kristus nunga lidokko. Audo hahehe dohot hangoluan na mangulu na porsia diaw na sotu pamati ba na sa liling ni liling alani upang iduhami matuho pahehe ma na tua namion jala pa ube madaging na naliyay gabi dos daging mu na sangapi marhite Jesus Kristus Tuhan nami amin tapasada masalu tangyang tay marhite tangyang diajarhon dito at Jesus Kristus
Ama namin na di ba luwag isang sa pinarabadiyan na buwan mo. Sa iyo na mo. Sa huwag mo lobon na doon na tungo. Sa doon isang. Gaya mo natin kami sa Diyos. Pagod namin sa Diyos. Ali di bata na sunbasa pasingot na turuhan namin na hula sa tokisabing dungulo namin di tanoon. Jala na sotok tutik kini hamamate namin. Alani upang iduhami tuho. Sa di dongan ito di porbadiay mahami totong. Asa tugu haporsyaon nami. Hot pakirimon nami. Jala bagas solong niruhan nami mida sude dongan. Sa isong ni mahami pasaw tolong niruham sa liling dingulo namin. Jala dumati hami sugot. Papungu jala pasada mahami dohot sudiak kadongan naung majulu ani hami di bagasan hamuliamu na marhamuliau ni marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marhite sian asi ni rohani de bata. Sai maradiam mamat taun. Dohot sudiak kadongan naung moding di bagasat dami ni Tuhan ni nuaing sahat rodi saliling ni liling na. Amin. Kasih kopi masa widi lajuton. Di bagasan Guarniama, anak Dr. di Purbadia. Amin. Pasangatan Tuhan nak. Jadi mulai kami naung bangunahon siang kuliah bayi penguburan di dahahang di bagasan tiga. Mulai ate nang disudia ka si Solhot angge nang kerajaan di Pamuruan. Sabuhut na bahin namar kolong ni roha na ni rahot siang kolong ni roha ni debata laos pinadumu ni sidalihan datulu ruhut ni paradatan ni italak batak parjolo mah hudok ko kami tuhamu amang wuha persai kami di parhato forha nami na disuruh debata tangan perpanjangan di debata rohamuna fatu pahon ulau di bagasa tikion sayang kiak ma marsangak ma debata parkiti ulau no laos suasongonima dia kapoparan nang dihami keluarga sarukna marhite paso-paso ni debata dapat maria kaulaun si patu palas ni roha dia kasih tuan natoro jala marsangak madebata marhite keluarga tua katikin nang ro mau lihat ma osroha nami nang disudiha angin nang pinaribot mau lihat disudiha kapan upahiot di tangiang nagabe pasu-pasu tua kapudian nyari lumubi ma di keluarga na tinarikon ni dahang dison lumubi ditulang ate tulang mata nyari bicar diau rajai mau lihat matulang todimi dosa alami manupahima nang tua ka keluarga salukna gajang maumur jala martaba maka las niroha ditulang dia kahatua dok na tulang nang di keluarga salukna sahalinai hudok kami atas nama keluarga pasti adong hahurangan nami molope ditikion ami madok marhite keluarga tuhamuna gara-gara steluk mardagu-dagu tukso husang aja kami domor tungawang nasala di ami alai tung debata para siroaima dihita salukna na mga pulapon moliate ma kupasahar tami salukna atas nama keluarga nang sudido tak kerajaan kamang buruk kudison dihita na marsi haulongan adong dison dina susadiai pinatupani kami keluarga nalau parsaulihonota songon manang serapan manang tinilape dihita rap mar parsauliho kita mang asa martua hita mar parsauliho dinautiki molo tungotik pe parjolo hatana parpudi pabayanan di si hatani si pangano ni si titik si opa udong lais ni rumah otik sosadia noni las marohata ma parsauliho ni Tuhan debatama namanggohi pasu-pasuna salinai hupasatami horas marihita horas Jangan tangan kiri buat dia, pantang. Tangan kanan ya.
Dok makan na tulang ini udah om no perkiraan ini sa om. Jujur mamin. Seorang diri hatiku selalu ingin Kemarin yang bilang hanya dalam
jaga mah kau kui. Bere jaga kau kui yang kau ini. Seorang